Bongiorno o bonasera anca a tuti valtri iscriti intel canal Brasil Talian. Un'altra storia che ve conto ancora para i nostri fradei taliani, inte la nostra lengua taliana. Mi son Jaciano Eccher, questo l'è el canal Brasil Talian e prima de tuto, qua soto ga un boton roso. Se el xe roso, vol dir che ancora no te si iscrito. Se el xe bel che cosita griso, alora te si bel che iscrito, oh, te si na persona bravisima. Daghe na vardadeta se te si bel che iscrito nel canal, par no perder gnanca un dei prosimi video de storia dei nostri taliani. La storia che raconterò ancoi la ga suceso con me a arquanti ani, penso mi 15, 18 ani indrio, quando bonora go scominsià a laorar a Pinto Bandeira, inte a Serra Gaúcha, inte a vendemia, sì, inte a racolta de la ua. E po, go scominsià bonorivo con 13 ani, mi, me fradel, me pupà, semo ndati tanti volte là. E dopo de a vendemia, prima de ndar far la docia, mi sempre ndea giutar la parona a molzer le bestie. Sì, l'era cusì che mi fazea, parché mi piasea molzer co le due man, far sempre svelto, te sè, tosi, novi, pien de forsa e anca par farse veder, te sè. Ma xe stato che un colpo de questo mi xera là mi da solo, la parona no so dove che la ga ndata là, la ga dita: "Te pol ndar molzer par mi?" "Sì, va, oh, va ben." Ma gavea tre vache, penso mi, de late. Ma gavea una che me fa ricordar sempre, che xe stato la Marinalva. Pa, se l'è nome de meterghe pa bestia. Ma l'era cusì, la Marinalva. E mi go metesto da magnar intel posto dove se ndea molzer le vache. Go metesto da magnar, ma go desmentegà de ligar el col de vaca. Go desmentegà de ligar el col parché la no gavea mia i corni, l'era proprio na muca. E alora go metesto el magnar e go ligà solo che le gambe con le catene, te sè, con quele cose che le va drio i calcagni cusita de a bestia. E go scominsià. Sì, bordelon cusita co le due man, drio molzer. Me fradel l'era sentà donte un banco soto na pianta lasù inte a casa del paron, lu e el paron. Ma ndove che lu l'era e mi, dava 400, 500 metri cusita, se vedea, lu inte un mucio più in su e mi più in zo. E alora lu el vedea, lori due là, sentadi, drio vardar mi là che molzea la Marinalva. L'era una vaca de la rasa Jersey, meza picinina, te sè, rosa. E alora quando la Marinalva la ga finìo da magnar, cosa che la ga pensà: "Ma mi son drio far che qua con questo talian bauco qua? E po l'è meio che scapo via." La scominsia a ndar cusita par de drio, parché la no xera mia ligada inte el col, e la scominsia a ndar fora del staulo. E mi cosa che ndea far? Ciaparla co le onge? Come? Parché la no gavea mia corde, gnanca corni, gnanca par tegnerla. Ciapar con le onge no l'era posibile, coi denti manco ancora, par na gamba forsi, ma l'era ligada par le catene. Alora la caminea cusì, tic, tic, tic. E mi: "Oh, Marinalva, per favore, Marinalva, torna qua, Marinalva, torna, per favore, no go ancora finìo de molzerte, te ga ancora late là rento dei teti, per favore, Marinalva." E el me fradel, quel sfrognon, l'era là su sentà, el ga visto tuto. El scominsia a rider, rider, ma rider che el se spachea da rider. E el me paron là, cusita, serio, co la facia come un cul de porco, come che dixe me mama, sensa rider. Te sè de quei, dele persone. Ma lu el ridea, ridea, ridea. E alora mi, che prima l'era drio: "Oh, Marinalva, Marinalva", go scominsià a rider anca mi, parché far che, eh? Alora questa xe stata n'altra storia che ga suceso proprio de verità, speto che te ga piasesto. Son stato mi a racontar, Jaciano Eccher, a la prosima!